Istirahat sejenak, rehat. Laksanakan goro, minum kopi, minum. Laksanakan goro pada hari Minggu di Jorong Timbulun, Jalan Parik. Jadi, inilah warga Jorong Timbulun yang berpartisipasi dalam melaksanakan kegiatan goro bersama. Jadi, ini beliau mantan Pak Wali kita, Pak Muarifin Rajo Bujang, ikut turun tangan untuk menggerakkan masyarakat dalam pelaksanaan goro ini. Juga dihadiri oleh Bapak Jorong kita, Bapak Daswardi, Bapak Kira juga hadir membawa warganya. Jadi, kegiatan ini dilaksanakan dengan rasa tanggung jawab yang tinggi oleh warga Jorong Timbulun yang hadir pada saat ini. Jadi, inilah warga Jorong Timbulun yang ikut melaksanakan goro bersama. Mudah-mudahan apa yang dilakukan, apa yang mereka lakukan akan dibalasi oleh Allah dan dicatat sebagai amal ibadah dalam pelaksanaan kegiatan ini. Nah, inilah warga, mantan Pak Wali kita. Pak Wali, ngopi dulu, Pak Wali. Nah, inilah beliau Pak Muarifin Rajo Bujang, mantan wali nagari kita. Ya. Masih dalam keadaan sehat. Sehat. Alhamdulillah. Yup. Jadi ini wujud kekompakan kita bersama di Jorong Timbulun. Walaupun beliau tinggal di Jorong Lembang, tapi beliau ikut turun goro di Jorong Timbulun. Rasa kebersamaan. Ya, rasa kebersamaan. Karena beliau memiliki lahan persawahan di Jorong Timbulun. Jadi terpaksa ikut untuk goro bersama. Jadi alhamdulillah partisipasi beliau juga datang bersama dalam rangka kegiatan goro ini. Mudah-mudahan amalan ini, apa yang beliau perbuat, menjadi amal ibadah. Jadi inilah dia. Kalau kito caliak, Pak Wali dah, basobok jo pituah urang lamo kito nah. Ampalu jalan basimpang, sasimpang jo muaro. Alu dikambang nyo mailang, lamang ka dikapiang nyo tibo. Tu kondisi masyarakat awaknyo nah. Model itu masyarakat awak kini. Jadi yang punyo kesadaran, yang punyo kesadaran, nah. Jadi inilah yang kita bersama yang mempunyai rasa tanggung jawab terhadap jorong kita sendiri. Mudah-mudahan kegiatan ini dibalasi oleh Allah untuk kita bersama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih kami ucapkan kepada warga Jorong Timbulun yang telah berpartisipasi ikut goro bersama membersihkan bahu jalan dari Parik sampai ke Sawah Baruah kinari. Inilah harapan masyarakat, mudah-mudahan kondisi jalan yang seperti ini minta diperbaiki kepada pemerintahan Kabupaten Solok. Ini cukup parah karena akses jalan ini merupakan jalan alternatif dan ini merupakan jalan, bila terjadi letusan Gunung Merapi, ini salah satu jalur aman untuk menyelamatkan diri. Tempat jalur evakuasi. Jadi mudah-mudahan dalam waktu cepat kita usulkan nanti kepada pemerintahan Kabupaten Solok ini untuk dapat dikabulkan. Kalau usulan dari masyarakat sudah sering diusulkan, tapi sampai saat sekarang, mudah-mudahan dengan pemerintahan yang sekarang, ini akan dapat direalisasikan. Terima kasih kita ucapkan, mudah-mudahan Pak Bupati kita juga memonitor tentang kegiatan kita ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.